Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 28 tarík Disembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar main hotá óilde beinnar moloi, azinnar toloi. Yián buzí faijjó né? Buzí farodde óile marhaba. Beinnar moloi, azinnar toloi. Buzí no faille toloi toloi eri. Kula halor hotá hoité aiccí de. Manúic beci Rohingya thaimor mazé enguri ítarar uore acabadi kiyá? Aijjar hotá solibo de yián. Ítarar uore acabadi yián hoódde, tarár fóti zaiyóre zodi fúañijja zuito, zodi fúañijja zuito, añárar Rohingya hotár mazé ekkán bocon asé. Hál faraite hotón lage hoddúa. Endilla ekkán Rohingyar hotát ekkán bocon nái. Toh zodi zibar uore biccác lage tuáñtte, íbar fóti zan dite tuáñtte lager hotón. Añára 70 bosór fán duk faiyóre cis yiánore durot foóñiccé de yián uggúa maincór amolor uore. Uggúa maincór amolor uore. Añárar decót ki héndilla imandar no accíl de né? Accíl. Iman beci accíl, manoiya hom accíl. Iman beci accíl, goroiya hom accíl. Iman beci accíl, húd goroz beci accíl. Aziyar hotá solibo de kula hale. Kenguriyóre Rohingya thaimor support beci ór. Tará hodún mazé mazé ham goré. Edinna hodún ham goijjé, yiánor zoriya maincór dil beci kúci óiye. Rohingya koume Mog sanni háito saádde beci deri ór. Lekin hái no farer. Tará zin hodún Samma dóri ainné. Aññí Tamma, en hoddé no Samma no. Aññí Tamma. Tuáñra nai, tuáñra zagói. Tuáñra Rohingya inor loi no faribi. Ítara manúic beci. Hoilé. Inor zoriya, ítara de dóri ainné de híyanot mazé, hínor zoriya maincór dilot mazé ata bizar diyóre fosfossa goijjé bani. Ata bizar di fosfossa goijjé bani, dil norom óiye de. Yián ítarar support no furadde yiánor eto dóilla gorí sar, ítarar support homai kiyá no farer maincé. Yián óilde kula hale, hoilde aññí Tamma, aññí Rasidongor folana farar folana folana, bou cóuk folana. Mog beggún bou mui giyói de. Mog beggún bou mui giyói de. Te endilla manúic zin dóri ainné ya, Mog sanni zin háiye inor zoriya. Ezzon dóijje de, 1000 zone dooraiyé Mog. Hozon dóijje de, ezzon dóijje de, 1000 zone dooraiyé. Ezzon marile 1 lak zone dooraibó mootore. Aijjó bana dóijje de hín daháiye de, maijje de hín no. Aijjó bana dóijje de hín daháiye de. Maijje de hín no, maijje de hín dekíle tuáñra aró cóoc eçé bekkún zaiyum boi añára ki gorír, en hoibá. Sámme de aró beci daháibar asé, beci dóribar asé. Ína ene hañsá hañsí gorér de ya. Manúic uggúa dóriyoré dahá diba maitte mosibot. Dahá diba maitte mosibot. Mogé hoódde no ya dóriyoré añára ziyól diyum. Bormar mazé zin culum ókkol goijjé, mani hóraf kam goijjé, manúic maijjé, dóijje inore. Bou, bou cóuk ókkolore ziyól hána banaiye hoódde ítara. Ne? Añára ki gorí hoódde inore añára? Beçain kualar dua. Añára Mondu azad goijjí, Busidong azad goijjí, Rasidong azad goijjí, Aingora azad goijjí, Poluwa azad goijjí, en hoódde beçain kualar de. Bormar Min Aung Hlaing e ki hoiyé yíanor mazé hoi faro né? Añárattú ziyán eri diya fore zaga yían eri di félair. Añárar kuwaicolla. Tará buzedde yían, tará zitedde. Min Aung Hlaing e hailla furur mitinot hoiló de yían. Añárattú ziyán eri diya fore zaga yían eri di félair. Tará buzedde añára azad goijjí. Busidongor thairot guli maijjé né? No mare, Mondu aigiyói ítara. Ítara hoódde añára azad gorí félai, le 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 le, monju monju. Keén? Mondur mazé, Nakaka 5 mazé ítara guli maijjíl né? No mare. Moge guli no mare. Ítara gañt tañt kuijjé, tomaca goijjé. Ítara ratiya neiliyóre aigiyói. Aigiyói né? Duwa uggúa dóriya fúijje diri. Duwa uggúa dóra no foille maincé no hoibó né, akser issá militari nebit gorí loi giyói. Duwa uggúa dórat fúijje de. Ene, toh Min Aung Hlaing e hoódde añárattú eri diya fore de yían añára eri di félaidde. Ziyán añárattú zuito, sorkarottú ziyán zuit lage, yían gorídde. Uitará buzedde, añára zittí de, no mare. Hédin Peluwar mazé, Cembrir mazé, Arkan cóorot, guñça Mite cóor hoódde yían guñça cóor eri diyóre aigiyói. Tuáñra lok ói. Kiyá hoi faro né? Mor kiyal ekkán buzó de, mor ekkán zeddúr zuiti diya. Héçe larar peline hín tez bicí. Fús gorí aiyóre mari zaibar cómot eçiyar guli eçe foror goi, eçiyar guli ore foror goi, eçiyar bum ore foror goi. Tái tái gom zagat foror goi. Tiya mor kiyal ekkán larar moidan banaiyé de, héndilla ekkán buza zadde. Larar ekkán moidan banaiyé de zagaye. Beinna sóore uçíbo, garir mazé, pelinor mazé bum bóribo, diyan di feçáibo, fú, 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 zaiyóre sare hañsattu mariyóre aiyé goi. Durun, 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 zaiyóre mariyóre aiyé goi. Tui yíanolla ekkán zuit banaiyé de, héndilla mikká ekkán laadde. Ekkán cóoro maramari goríyore luwa foijjé de héndilla nái. Beggún eri di diyóre Min Aung Hlaing e giyói, uitará aiyóre hoódde aññí loiyí, añára tín gorí félai, abrí uwá tín gorí félai buli hoiyóre añára hoódde nos goríre elan goríre en hoódde. Loiyé de yían nái. Toh Moge ekkán zuit fare yían ki hoi faro né? Min Aung Hlaing ore Yurop Amerika ye bander bicí. Arekkán hon dec ekkán hailla buru join óiye goi. Min Aung Hlaing ore bandonor mazé. Rohingyar foti. Hodún Urubbat hodún Rohingyalla, Rohingya zatolla, Rohingya decolla hodún age no goilló, ehón gorér. Yíanot faida ór. Yían ma hattá mori giyói de Wakaruddin udda, ham yían goróinna no accíl. Tar hone goríbo? Rohingyar boutale duñle beggínottú gúmaiyé. Thiañí. Te ene duñre deri. Tóile te nize udda, Wakaruddin udda goríbolla niyot no accíl. Ehón zibá niki Zandu Bama zibá aiccé yá, ibáye duñre de háli fogot loiyóre. Zin hon azin uitará, uita hái giyói, ita háli fogot loi duñre de. Ijjot tuadde. Ta aró asé de híin ó héndilla. Noiya gine kiccú no far, kiccú faile furan dinottú dóijja daijja asé. To suña boiddo ókkol, honikka suña bowa gerai diyé, híntu kissú goli moli aile híin ítara hái fare, noiya gine ene uitarar moti hó dedde. Te Min Aung Hlaing ore de asé zaga bo zaga dorhas borhas lekíle, sorkar ókkole de asé Min Aung Hlaing or uore Rohingya koume zettór mazé habos fottor ókkol tule, interview minterview ókkol de, híinor uore Min Aung Hlaing or uore de asé arof ókkol lage, yani bondi ókkol. Zañs goilto no dibo, faní goilto no dibo, tel goilto no dibo, héinla hodún bondi ókkol. To yían óile Mogolla aró zuitor. Gorédde hone añára ni, zuitor de hár Mogor. Zuitor de hár Mogor. Gorédde hone Rohingyaye. Dec lagedde hátti Rohingyatti. Dec lodde hone Moge. Ótoba ene. To Ham yían loiyóre héçe ro Min Aung Hlaing ore sibat mazé guñça urup batiya asé. Min Aung Hlaing ore sibat mazé ham yían loiyóre urup batiya asé. Eçé zobinor mazé Rohingyaye Mogore sibat asé. Urup bála Min Aung Hlaing ore sibat diyan Mogor faida or. Rohingyare Moge hók no der eçé. Urup bála Mogottú hók mager. Rohingyattú eçé zan diyóre luwa forer. Zodi se héçe Min Aung Hlaing ore thait no goríyore zodi eçé Mogore thait goittó buliyóre Mogottú dago foittó etodine. Urupor mazé zibá niki Min Aung Hlaing ore thait gorér, Bormá zaház golto no der, din bodin arop lagai lagai bon gorér, cis yían zodi Min Aung Hlaing or uore barbar asór foredde cis yían zodi arókka hálka óito, íte Mogore arókka thait goittó bolke. Yá Mogolla barbar, barbar faida ói zargói. Gorídde, gorédde, gorídde, gorédde, iín añárar maincé óde, Urupor mazé dorhas tuler, interview der, kanun banar, wagaira wagaira gorédde iín. Kiyá? Hítara gorédde iín insaniyotor ham gorédde. Buza foribó. Tuáñra buzódde Rohingya koumor ham gorédde. Uite halaiya, dase halamiya, 40 bosór baade uggúa fua óiye. Beci kúcit mazé dase faijja aijja agagura, etodin baade uggúa morot óiye. Beci kúcir hotá hoó de, farailla ailla agagura dawot de. Dawot háitto zadde, ítara hoódde ki halamiyattú fua óiye de dawot háitto zadde. En hoór. Eda hoór gini farar. Oda hoór gini hoódde halamiya. Aijja mawa mori giyé hondilla perecanit hoó zani. Toi íte zedin fua óiye mela goijjé hédin maa mori giyé hoilé háñci mone hañdibo ót no fadde, tin muar foñtot zai manúic ze foñte aza goríbo foñte anot zai, einla mikká gorí rage ebbar hoi einla mikká gorí boi táikke. Kiyé zadde ítara dekédde háñcedde, aiyedde ítara dekédde hañdedde. Halamiya beci perecan, ar kiyé hoódde beci kúcit, galor sira bañdí no farer. Yaiye tuáñra buzódde Urup bála, Amerika wala, European, wagaira wagaira, ziín niki kuffar doroza baijjari riya, ítara tuáñrar ham gorér buli buzór. Hoódde Rohingya koumor ham gorér lo, folana interview di, Rohingya, Rohingya hoiyé. Tuáñra héen uggúa buzór. Héen buzíyore hodúne tarare support gorór lekíte kiyóre. Óite fare 10-20 zon. Support gorór lekíte kiyóre. Tará gorédde híin ki yían hoi faijjé né, sóori, insaniyotor ham. Masalan, NUG mazé zibá niki Aiccómu asé, Cofikul Islam. Aiccómu mani miçá. Honó Aiccómu nam no, añára hoi diri. Nam óiye de Ongcómu. Toh Aiccómu mani miçá. Íte ham gorédde gour. Hone? Zibá UN or torfóttu uggúa manúic diyé NUG mazé. Noóile NUG UN ot kobul nogorédde, añára uggúa tuáñrare manúic diyum. En hoódde. Eçé boóut burá londur ókkola Rohingyar ham gorédde eçé. Hítara tá jildi ki, ebar mazé mui zai farim. Íte hoódde mui, more loibo de UN or torfóttu dorhás di raikké mui zaim. Mui farim. Dorhás di raikké. Húitar ó hén táijje, NUG olaye. Táire ibáre loiye. Hóde ibá lo, ibá Uçiya, Ukká, Tikká, Suriyat, Muriyat, Folostin, Folostin, Ikká, Tikká. Boóut zaga, boóut zaga, Afrikar de duri aiccé, UN or torfóttu. Ham, honnín gorédde uin. Insaniyotor ham. UN e ziín goré híin eriya. Uitarttú kessú loi, uitare de. Mazóttu kessú loi, tara há. Yían óilde UN or ham. Mazzan hoón tara. Hoijjó dito nodon, hoijja bisar báño nodon. Honikiye hoijja loiyóre eçe gile, yíanor bisar báño nodon, dui, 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 dui tákon. Te eçe uggúa manúic ham goré, zibá Ongcómu nam. Ruáingar lisotte ham goré de no. Íba uggúa lisotte ham goré, íbar nam ziín asé eri. Ruáingar lisottú no. Ehón Ruáinga ibáre Ruáingar torfótti óre dase uggúa ministar banai diyé. Tui eçé tak. Aiyé né? Tui báiye betonor andaz ham gorédde. Íba zodi ítarar UN or rule or mozin zodi ham no goittó, íbare hamottú nela dito, zagói tui eçé nai ar en hoitó. Tui yá tuáñra buzódde ki íba añárar manúic? Íba Rohingya koumolla ham gorédde yían tuáñra buzódde. Hala miyar maa mori giyé fán fua óiye de din, tuáñra buzódde añára ham gorídde. Héndilla European Council buli hoi, Europe ba Amerikar mazé ziín gór gór organization gorí raikké, hítara héndilla zaga zaga fon ókkol banai raikké. Ekkán hotár hotá ar yá, inde ikká uikká no háçe, fugor decót, Asia decót, Arob decót ín no háçe. Ikká háçe de organization. To organization hoóde íba fañs zon manúic lage, 10, 11 zon manúic lage, ín góror gudiyé baáte dui ek zon táile furai giyé. Gór guariya, zar mani ki e decót óile uggúa muassasa kúille manire, manúic esa. To organization íba loiyóre, zeçé niki kúle de íba ki, de ase, ki hoóde, modotor. Ki goróde, añára añárar koumoré intu tintu kessú tuwai loi, añárar koumoré modot gorí di. Relief di di. Baáttu honó organization ore zaiyóre, honó dóñr dóñr corikat company ókkolot zaiyóre, híntu añára modot ókkol aní, to añára añárar maincóre áte áte zai zaiyóre digói. Unti 100% ané, 100% mosolon 10,000 tiya uggúa honó kessúye donate goijjé. Halas zakat uggúa 10,000 tiya ítara átot diyé. Ítara sáfi komse kom 1,100 tiya, 1,000 tiya ítarare diyé. Yián óile 1,000 tiya diyé. 1,000 tiya íba óre di, eçé uggúa sifir barai dile 10,000 boni giyói, 9,000 ítar mazé laf óiye. Honikiye zodi 5,000 diyé, accá, ene 500 tiya eçé diyé, óre di 2,200, ítarare hísab di 2,200, uggúa zero bec gorí boa gorai diyére di felaiyé. Boni giyói. To organization kúille de ín endilla, ar sóori gorédde de ín endilla. To zará hítarar egana ucíre aniyóre degái, ítarat foto toto mariyóre dile, Rohingya koumoré di diya sobut asé yá. Hokkán foto mari tarar WhatsApp ot tuli diyé. Ekkán system ere dóri tene hoór, aksar issá endilla 99 fisod manúice ín gorédde. Honikiyótti, honikiyótti to furaiyé. Bout kiyótti beci beci zagar mazé dóri felaiyé de héndilla, eçe oinno manúic goli no fare, bana taráiye goli fare de. Héndilla kessú manúic eriyar maincé beci sinibo, añáro sini. To tuáñra buzódde, tuáñrar ham gorédde. Unti duniyaittú kessú tuwa loiyóre tuáñrare dedde yián tuáñrar ham gorédde. 99 fisod faida ítara hái feler. 1 fisod tuáñre dedde. Tuáñra buzódde, tuáñrar ham gorédde. Lekin ítara ítarar uore sóori gorédde. Yián buzáito saidde sirif tuáñrallai ham gorédde íba honnúa hoibá né, Rohingya Tatmadaw ziba, ARSA, Rohingya Tiger ókkol ziín asé íne. Janor bodolar mazé gorédde. Ítarar hoóde ham. Tuáñrallai jan dedde. Oinno honikiye no. Bakigín beggín fuzul. Beggín fuzul, dekáwa. Beci manúic asé, tiañ 200 modot goillé udda. Hon boitta zaiyóre fuañijja aijjare óile zaiyóre buzáilim boi, buzáiyóre kessú intu loiyum, íbare fúnaile añár ijjottán íbare baribó falla endilla tháre deriba, tiañ 200 modot goijjé, ó hode. Añár folana gurufot asé, hailló 200 diyailam. Hámaka hoi di. Hotá buzón né? To endilla forkaror manúic beci laf faiba. Tuáñra buziba de, tuáñrar ham gorédde, baár decót, mogor 99 fisod tará gín tará faida gorédde, tará muzur háçedde. Tuáñrar ham kiyé no gorér. Étella hoidde moidanot ziba asé, íbaye tuáñrar manúic, íbaye tuáñrar ham gorédde, janor bodolar mazé yiánolla hoidde. Tará support, ítara aró support faito. Samme aró beci support faibo. Dua, modot. Keén goille? Mari daháile. Duniyai yiánore hóraf kerar goribo buli dhor óiye mari dahái no farer. Mora saibólla tuáñtte héçe za foribo. Mora saibólla tuáñtte héçe za foribo. Noóile honó hál nai. Duniyaye hóraf hoibó buliyóre. Hóraf hoiyóre hodún arof lagaibó de, yián hóraf ói zaibi. Dekáwa nathok óile ekká gom goré fán. Nathok óile ekká gom fán. Hodún filim mare din de hás no hodún, hom az hom koumottí endilla ekkán ham gorí zana forer, filim mara óile gom gorí ó fán. Allaye toufik douk bas. Samme endilla aró support baribó, bisar no táibo, zare ze mari fare héndilla óibo. Ei sular mazé maredde, haredde, híin ó suge dahá zaibo. Añí te barbar hoidde ki, tuáñrar bútotte ar uggúa part nelo, zibar nam tuáñra no, arekkán nam do. Íbaye goredde en hoiyóre. Tuáñrar bútotte ar uggúa part nelo. Toi video hín goró, haça, mara, sira video hín goró. Mane, hamiya hín íbaye goredde en ho. Íbar namot mazé ói zogói, tuáñra gom táko, haça mara foreddin híbar namot mazé goró. Hoóinna añára así de no na. Kiyá? Koume híyan saádde. Zobordos ham yián koume saádde. Esbat sára honó ham no. Duniyaye tuáñrar uore arof lagai no faribó. Ar uggúa part zibá uçíbo, híbaye zodi kobul gorédde óile híbaye Arkanor zobinot táibo. Asé en hoibá, part de íba añárar bútoror manúic. Politics hoóde híyanoré. Mara foredde ítare maribó de, nirohó manúic no, sada manúic no. Mondu Musidor mazé Mog nirohó sada manúic nái. Bekkún kúni ókkol Rohingya koumor lou háibolla aiccé de. Hétolla zoldittú zoldi tuáñra taráre dóriyóre mariyóre uggúa part uçí, part íbar áte maraba, añára folana part, intu dóijje de einla mari diya. Tóile yá aijjó hottáran support, yáttu baró behétor support óit fare. Bout maincé baade lagai dibo goi, híin uitarár manúic en hoibó. Tuáñra Twitter muitar mazé lekíyore hoibá de híin añárar honó manúic no. Ere hossá óibo de uggúa duwá bazu, 210 bazu, 210 zon manúic, héddura. Étolla politics háre hoó, ín goró, kucíc goró, incállah ham óibo. Monti, entezar goró, Allah toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.